that key text. Yeah, 67. 67. Pastor, may you read that. How we can rejoice in that, because now it connects us with Revelation 14, verse 6 to 12. Get out of my people, Zaburi 67 kibungu kenge gatatu ne yakane yatenga Nyasaye tiga abantu bagotogie abantu bonsi tiga bagotogie tiga abantu bebisaku bagoke nagotera no mochengo ekyagera ya nigo okonachira abantu ebina asoboronge aya nayo kora ebisakubire asensi. So koruga kweka to koligereria go that is first 1 and 2 tuanyara kwa to koligereria ngaki soma first 1 goes to under first 3 and 4 ya ngeki enera the key text ya soma first 1 verse 1 Psalm 67 verse 1 and 2 ya tanganya sae atorera mabera atosesenie Nyasaye atorera mabera koreki atosesenie having gone through these tribulations having endured all these Nyasaye atorera mabera anyara kabaga agotosesenia atoraberie obosyo bwaye tigenchire yao emanyekane asense nao kogwa kwao kwogotoria komanyekane asa abantu bebisaku byonse no akonyara kabaga kwirania iguru yemirima ya Mount Zion. Mount Zion, this now signifies the presence of who? The presence of God. Iga una gotanga nimbae omogoko ase nyumba ya ne na aga gumunga munyane ko mogokoraki mugo sabiroro koruga uninyale ko bagi ngoitabirana ebingwanso birimo konyara koba mokorwa ekiagera nigobire inimae halta na aga gukorwe bingwanse ebyo nabo tokonyara kabata koranga. From here we can pray nabo tokumusasimo monene nabo tokumusabo monene ekiagera we could have become what? Victors. Isaiah 56 verse 7. If you can read it there, Pastor, as we are winding up. Isaiah 56 7. Yes. Isaiah 56 tebanga abonsi nimbarente asegetunwa kianege chenu mbakore babe nomogoko imase nyumba yane yogosaba ekero barabe bakorwa ebingwanso byabo byogosambwa na ebingwanso binde gura sege sasimero kyane nimbya nchere ekyagera enyumba yane nero ku nyumba yogosaba asa abantu bebisa kubyonse. What a joy, what a blessing. Ekero tukunyara kwa batu goitabira ebingwanso biri tuanyara kwa batu gokoraki togotwara koruga gubono. So it's a blessing. It assures us singa enga kiega ngatunyara kwa batu gokoraki tokoba hababwi koruga gungeringa aitokoba hababwi after tu akuleiwe koruwa se the three angels message Revelation 14 verse 6 to 7 eito okulerunga tunyare kobwa get out of my people tunyare koba togo soka koruwa ase Babylon ekiagera Babylon yokodreki ogure enjiro ogure nkeringa ebyo byonsi byanyare koba bikoboro amangana amabosi anyare koba gakoboro na ujumbe ndio unaenezwa egera tunyare koba tokorwa tokoba soka kurugago now will be victors into baba bui ekiagera turanyara koba togochiunga amona Nyasaye ekiagera now he has prepared that holy mountain for us as turanyara koba toko sasima tokurere bingwanso tokonyara koba tokoba ababronge. So in that case nkeringa we are assured of victory if only we lean on Jesus Christ who is our refugee even in time of trouble. Mono mwensi natanda tegabo amegeri lesson bali mwaluza egentwe kurokonga elink yeito bado it's back awatebinga ya masemo kurwa igase Facebook yetu Getembe TV na YouTube yetu Getembe TV bionsi nabigendrete nashukuru kwa sababu tuko hapo na kiro yomo oyororo ngakine yao iswali yao tuankoli nyora na tuange kubol kurwa kinyo ndio bado tunashukuru kwa sababu ego to kora lesson asenchire mwana wa yomo
abo tebanga amaene amariko tebanga okutuleka kwa Nyasaye chinjira chae chimanyekane igachikonye manyekana ekero twaitambire gochimanya ekiagana nyanturaga ni gochimanya nto njiko manyekana lakini ekero twaga ni gochimanya na gochiuru kia sabanto bande ega Nyasaye gotebera maite eke esaburi igekogwatanirwa amo no bani asenchire monende elinde korokere ebintu bigane muna ntosome ngento kyagatebanga ekyagatebanga ngango kaniara abantu abaenenu ngamba mera chingunjara ekero ko yobani orendani ya ne bwate chingunjara obano kumanuka ne bwate chingunjara asingunja jama ko gatebinga asingunja chonsi 10 ngayamo ne soke eyera rusie chinde ne ngunjara ye ngane ko ne maminjango ya Nyasaye neteme wonchura chinga kinama chikanya Nyasaye na korosia abajana so igonga kero zaburi nero ne bwatobani ogekwenda gotorokenda gotogore muno weterase ebitawo bin elinde tonyare komenya buya inganga komanya nchira Nyasaye goikato yeitaberane enchire yeganeri elindebe asenchira ya boronge tonyare komanya goturalia nakia dana okutureka goikomenyekane sure mulisio nego ikabaligiri inichoma tekenyoro Mkate mintu ngende kenyoro asemwe mulisia ruete nintana ko boli bashiriki ba kanisa ojo ora marebe otindete epa omuboli nganga kimoma ito otwe onyoro magaza ninga oli mukanya bakesta baro kenyolike no otwe akiri nya kama nyire bobe omaya batenga oli karamuti oyi aro chikandisa sengidanto ane bakogena so igonga goiko gotoleka goito komenyekane asabantu bande ekero turakora ribuya enjere gwenerete weikatoro kikiro wanja wetu na bana algo saba amatenga ya minto nga Nyasaye tigato konye eri twense toikiro gotoreka no gotoro gotolekire tokoralie abantu bonsi bakomanye ogotoleka kwa bene ko basenchira igarei amen egendo ngelinga ebugango igomo chinga kingo yarachire ama yabirango nyarare ko bagagusiekwa nekera konyara kaba gosiekwa chisegi nchiroro chisegi chanyare kaba chikorwanwa ekere chikorwanwa inkelinga we are assured of victory wetera se Yesu Kristo so ngayo gosemer gweito kore ogosemer gweito ogokore centered as a Christ ekiagera neroro mubwi na ande nere amid sufferings by the way na adwa negendo na chankanyora neke ekere riore ngana rioro mo Kristo na ria matemwa gugocha pastor na rio gotemwa lakini rende ekerote ne inabokongu and then you will ensure to the hand just like Job did ekiwana nende ko watebe nganjere ngosomere kebungu kelify rio kai tali andike kale kelify rio Zaburi 34 kebungu kia ya 19 yes unkia gatebo maya gande ngamanyana ngonga ya mechando omanyana boronge igakanyole mechande menge yes kolenda monene na motoli korwase yonsi omanyana moronge igakanyole mechande menge igo na motori and that is what we are going through ingelinga agera miakuma na ali 12 Nyasaye ngitari ninchokero okubuni yewa abanyene ibe batekulura bahene bakabantu abanyene urukuto tukichande in other words okolemereria gose igoko verified igoko tested through the pressures of the world. Yes. We have testimonies to tell. Kere konyora issues shikoba na bakumayanga omane na kolete na roro. So let us gerage once keren sare kuriet. Na ene ndagire once keren sare kuriet. So na matemwa betacha ndo kunyora kusaba. So let us na kyaka no kunyora no kutenga no musabyo kanini kusaba no. No nyore elino wasa. That is it. So igotiga to motege me monene to mayenga saitani no ari ngona gutara ari ga na aria akunyara kobaga kurigia abaye lakini rende kere historia nsego nyara kobage gosiekwa tiga to mwegitera monene to mayenga is there in time of trouble, is our refuge, is our king, is Amen. Our church and is our blessing. Ekiagera akera tu abera bagui inga to nyara kobatoko ba blessed with his abundance glory. May God bless you. Amen. Yemo no mwensia singencho mwacho Getembe all times. Lero autoko anda singencho chweka chinsange nyega baro konyora basabete basaba kanire gara dingo ikasasaba lakini sa kumingoira nan. Ona ile son toko de tangega na dam nyokia matera kogenda.
Tini kogenda noena matera immediately igongo soa na tukura imaitenga missions reading noare igabwa nto soa mana into egera tukure kurugabo tukure Sabbath school nigo muswati uli okogenda se missions reading kabe standby ekora immediately na bali sengo bate soko guchiari otigale nae egera oso egento gikurukwanga missions reading and then tumyo kia matera tiuju gachinsa inye kulingana na bakonyora inyega inyane nusu sana tutakuwa tunakuchukua moja kwa moja paka nsemeli yabo machoga ngana bana ere igo kero chinga kichindo cha kwanyora tumukubona kibono mocho mwana chenjiri sa commercial TV njiri mbulito kwena lakini ekara ya betreiri era yako ndikure na chirigo chiabo ntunabalisia tukwegerera obosera bugosasi muna tuligega na pasta na oyo ndo tayoga igetibwe yenne we make sure that the Sabbath worship is worshipped bunita keir ama jikaito dege Sabbath ya Adventist abna bekiri walking softly in the sanctuary ko teba ni tuga keeping a song in my heart matugo ne chi Pathfinder Rose aboka no chiga on speed tukoira ngora kiriga tubona kiri kuboka ne linda maya yes wiki ya gatintu asireti mokando mukando akiri ko rya machana galia oyo mwabo Rafael oyo mwabo ya Ewan mokoyo Evans Evans mwalimu koko inyoria Evans kyagera matenga na go protected inga kiri Evans no yes mangana sanses so pole no mwaka Rose nerna enetigugo nasema pole asikinyoria ikyo twabere tutaigo tumukasi ngenya kweli harusi oturi ko harusi matari igechona nabo tokoteba ngora ya bene na Mary Mumanyi na tokuru pole mungi na mamu mino singencharo your brother ali chinsemo chia Ibacho they lost our brother oyonyora accident ga kando Kisumu pole so we ene treasure ito yekansa better living na ndai tukatebya mungi na timaitu bina gyagoro Rafael teba anti Mary Mary umate na ndiana yes Mary chiu then igo in general kenyoro kia Mary location pole like before the pasta ondo changane chingora chuka moleka miriri gatibono na chakana lakini wadeli wakachakore ita goteba iga ense ya verembe ronga kogotara ligere lichinse mo chonse ekiagara muisondeiga I think guns was a tax igo bataki pasta gakogenda masita gakogenda gutikari agweta igari gatiga abantu bagaita bari pigipigi bakamwaka na wa mumisa lakini we wish him quick recovery igo ngense aberembe tax security we need to pray about it chinga kiechi bono chigatoro kinga morembe toyo so nse aberembe autokuru ngora igo na bantu bonsipi oterankora bantu gete ba KKT pensi ndimatina gekuruka hata watoto wadogo na uzisho chinga kichi aberega and then asanali kwa whatever even wateule watahusishwa sure when this thing is trying Mike coactive egento nangoteba neke ebintu nabya beri bikogenda igoro nari ngasigetiga bu machoge some people spoke hard bali ngebekanse ya Adventist nari ngemsia sigete Mike nara abori David buona Mike so
batabaneke that abantu asabali jumuiya chiabo they are not treated n'abantu bale shareholders ase kanisa so ekera abantu batari shareholders ase kanisa ye bago treat unga barabona abaiti and then again tokende kamanya gocha bakangereza abana bamwe abo babiri abono ntabaga njira mungu bate babiri lakini it happens oyo mono SDO no mo Catholic. Yes, these guys do not see an eye pastor it is a like give me kira ni mioro asba konyorana egen to giro gumi oyo ka pati kitalia sekansa olia pati kitalia sekansa na bonse ko sa bali uya sa kero mondo bia like mone egen to kikuba abanta ba etane tiga ba ko genda nebintu bakubu nebintu bisinini biribikoro nga little foxes oboke ewe bisini ko sele mesa biu to wa dana kumengana ki muna mwata abirega mate nganto akachire to itenyoni kero monde kenyori ke matoka nyereta kanyoni kali that love was big kurusema mangana ya ngole nyamanje weke nusu chibweka lakini really that small thing was enough for all was enough for us and with a lot of love abantu bauchi kotenya jinko ngon mongo tenya nanganto kan kago saburuka na kangani so and the Mkate that even a meeting ekoro yara ngiri unga bonta to beke baraza to igwana ni abana ba ndm they cannot see an asking enjo oyo manna whatever unless to achire kanisa yam na tora chiko igwana singin jaro molisi SDA asingin jaro Mkate kista Catholic kigaiga ota ntuko igwana unless to achire kan edine to achire edine and the worst part ekara Bible bali involved abayibuli bali mwanje tenga omwana ningobwate mobuko inoro lelia Isaac na Rebecca nasangwira nali yodira tenga ngwira nali ko wasereri that you will account for this oyo bwate nara mwibuli yaga karikurigire wana karba cheto ko chibosio I'm talking about ngene bali mwa baka bali mwa ntebeti I'm saying this nga chikanise chichino SDA rero mwa karga chora bali sine ke bwate mulisi at least ya no bwate nya sambia mon at least mother square rule mondo kwana ngo inta gara nchakera pastor like to ko chora nga ni ngo bwate bono nko gan to karoba chori bali bakumbwate singa obacholi obongo chibuli ko badu na nani mitanda ya chako ego session kwikweni amwe yego chikogan oh nini Ted Wilson nga wasetegara nini was lazy nini lakini mitanda ya acha na rutigesi kwe na saa chitirana ko bekire bya lakini na to yetumeka bobe who is going to lead us in South Kenya, who is going to lead us in Nyamira, who is going to lead us in Nyamira West, who is going to lead us in Sekef, who is going to lead us in South Nyanza, who is going to lead us in Ranen, who is going to lead us Kure Union, East Kenya Union Conference, who is going to lead us from the West Kenya Union Conference, who is going to lead us in the division, who is going to lead us in General Conference. Nango chakwa kile campaign ngwa kile na ngembwa na be president. That guy has no kanyi kubwa nyona ngwake campaign igonyo nyona abagire campaign it's okay na mbwa tkeni gionse yare nchene nyona kumwakira na roje goronga dara tingo kwa na siasa lakini nene na tumu na nyareva ana hata mmoja 2027 lakini kotara kwa na siasa asinje jetinjo gabo Asibions abantu abana banyasaye dini terigo cyo gutoikika korende chinkoro chikeroire chinkoro kya mumanyire nyasaye otari kurigiriri oyo buno mukatholiko kumurigiriri buna umwana omino udugu akekora Yesu agweta naboroke ubaye atiye ngana babu nebigwende biri balia nyasa Yesu tari kwa because na ma denjara bali
unless kanisa jimogo chichire chikanisa chie chinda chino usaba lakini yore kanisa yoko wenda igoro ani onyere for personal benefit ai rori lakini onye kwere nga Yesu ko na ngore muri mwaka nje oyo iso salia maki mulisio ukambe tingo nyuma buza manyina ya mutoko yes nsali takonyu ewe kabe because na yam tell me umuntu amagonde ebingono yo sengereri nje no yo miriri central tukunywa macha ya moto etani toja bantu bonse bese ko kwari erna bago tambo ko choita ire on speaker era kwa bana bonko ira on speaker kwa renche ngorda kinarda lakini bono ekero togoche dini toma uchago teba asbaji ne Sabbath school gete ye gurkuru ase ansagete Sabbath school erweta ase main church Sabbath school ikora ma main church ikora kayumo ikoyo ushindwe nechinga kitwa ikire chomwelyo yani tabaka abantu tuatanga niyo bonche tabaka pali shinga yarwete osenki taunia osenka tede yaro senki sipali sharwete eka chikwede chiarwete chiabo kanyara chibekire chipali shigara senki kara chiarwete ngono koyo kurga yani mbande rwete aseri toke ama otengalie mnangwa no mondo magoto obwanja ni buli bwakarete kuba bunyare ko babanyare chikambi chiria because we are approaching camps by the way hasta kagimota gutwanchara twira na chikambi kagimota ngo kwanza kagia pastor mutari ngo kwanza twira na chikambi chiria chie gederkia ngo be motegete gari Mkate na siatera ta tu ale gutito lio kande no tararwa na maiga sironga ikegera last week no kwarenge ana no again tu kwati na karo kwambolepe kwachi to kabora na Getembe ngasoka mangana manga ko bana nikanyona na chire roke no alengelezo nguru ta kutika we mato no era no kwa andons no ninyero kayana no era na miria that is it so we kache lakini sasa yuko soka ko bure njere kiti oyo mato to go interrupt the session yes wisdom will kill him ngwandora ndo gwana ngeza mwenye asalaga no mondi akore kazi yae zile yo manene twezoko ochire sasa tigaba bwatesi ekaromoko genda nabona roma naigwa mokoro chipole na njira ondata tabanga inkaria ni insireti yanko pole nyakungurwalia korokwa nga angarison nyangere simregwa oyo kwani wa chitalikinye jire Jumatano naona sabanga enkere itonainwe pole asenye nchoyo gosira wanko na mungwana nale mumanyete tawne kurunga cinema nasreti mumuruma abo alia kiumbo alia yosebeli mukoroka so a team ya Tunes Karel yonsi wala sayo na lero sanane no to bangete toroche kwenda torokora abashomerika ba pole na manale se team ya Tunes Karel na Tunes Karel am there's their advisor so na wara bona wana tanga pola senke ria sengin chogo siriendo yae era tina manya buya pero ya matanga ndera turamanya okay so na wana zanga kera abantu ba kiro wa kokoma kweli iko mwana na baremie asentre abene ngachinga kina chichekire na otole moyo tonyare ko wendera ko kukorera mwana ne meremo asentre abene na yije na bonta to kwanya Morisia Zakare Esaka kororalia ngumbu no monginana once no bare skombalianga but they follow us na ino nyasaye tigaba sini asenchera bene na wenda ko basenia asenchera gwanete omwana bana babo mwana Moseti Eric Nancy na David mwensi na abakwani asenchera bene wono unankorwa igonga jino Morisia korokunga Haron Machagu ali kaneze korokunga Keruo Nyame Social Districts under Pastor Davis Ogaro Nondochi watu ebiche kurwa pakoro ongoro anso gari nso keroka ngake masimba ngandege Tele Junction kurigete junction ndine pikipiki baka kanise keru ense moyo mweli ya Kisii County nondochi lero ramani ramani wano so naona tete mulisi na nko bande studio aro nganya saina kuchimoino pakanyo lakini ndaje studio ngi chama pamba Arende ni madrone na tengerta na rigiriti na bare daragenda bantu banya mesocho na abakwani mwensi Morisia General Elder abakwani mwensi ego na atumira maigana gwetera se pasta umoko genda kuna bonu gutuma ya millennium mwensi pi
abantu bonsi pi ba Nyamira West Conference kabisa pia mono Millennium aikire na kwa yatumire igo kwa mulisi na ndo osike ntoko nkingo chikoba na tangani aya ndenta tukutoma na ya kari kiagera pastor no agakare kari peace then later in the day tumira na elders torore babira tu na obura bwe kanisa boko gendra tunashukuru kwa hayo mwana tigabasenie ashinga keji obachori koba nyasao bachora nto baicha kwa kachi campaign mono ekiagera already nyasaye nama etengani ngorabe omurai as a kire department, kire section and all that. Otherwise we thank God for that. Ngira nirengambia mono for the souls bali babatise tu Esabato yo aerete 3,000 because plus. they were more than 3,000 and kurugago ntebenga Adventist men njabe ministry remember one on igere Adventist men ministry igonga on July ntutuare ko radio konene so tujiandae on behalf of Pastor Hedurina na rojili tangazo ndia bigetu ndiringa koko gende Esabato take the statistics of the men na yani rende bonsi ekera tukuna go prepare for that big occasion. May God bless you and feel at the feet of Jesus. Amen. No, ko baaliga ninde ega tuchikora kigo chikorekana. Aya twali ko kunga yonesi oikaranse toligeretie TV otengerete na cheni aya gosogori. Amasi weekend. Mogende kanisa mo kasamali mo kwani mo ngina agnesi mo ngina zepora no molisi onyansi na nyandusi. Bana dina baseli ko ase TV. Sawa. Nango tebe. Ingabwate Esabato ikuruku. All men. All men, only men. Lagoter, chikwa jine njiji. Only ego chiko mgo chiko kwa special. Ase ngoli yai saine. Chikwa tera ni chia basata. Chok. Piwali abasata. Chok. No woman. Kiara bintu bati advantage into. Kiara binero. Ntumeni. Nare. Kiara. Chikwa jine jigoja. Nye na bera chimna bono sacred nete. Murali wa itu. Abasbati babera kanda ali. Abasbati babera uchali. Batotengere. No na wekwa men walk. Igana liwa jagire campaign. That's good. I think now you are becoming a man of impact. Purely all men. Come on, Itore was in Kisii school. Talk about we are looking for that. All choirs, chairman, choir. Angando na kumasa kita bati ground Itore sana. Yeah, the ground is okay. Eri tukiyo katebanga. Tusikiwe bakega. Abande women bande rogo. Yo, boyo sbando. Bato tigere ground. Men batigare. Mad, and then we can be able to do the function. We are doing all men, all male choirs, all male choirs. Igwa. All male choirs. Chaka go to mama Rubaino, Marieta ino, go chaka go sekwa yelio manyete. Send it. Go tera senambe ye TV. Egere mba aliganye. Moigu our men are impacting. In fact, no jinsa toko chaka. Ekara basbat bateri go to chana kurnyomba naki. Oro na jinsa toko chaka. TV eto no toilet iko the whole day. Nane paka marwa children's desk na ba sacha toko beka gabu to babulia maswali. God, we be having that. Weekend ili abana ba go chamide tam. 20 baga 25 paka 29. So it means anga 27 there in between. So prepare in advance. Yes, we'll be having that a very big Sabbath, purely all men. About worship koroko, everyone can worship. Okatera na participation men. Sasa wakachikoni sasa wala sindaga. In fact no go serve script na serve only man. Thank you, God bless you. Thank you. Thank you. Motongi tata bia mona kiagara kwa vera mona intwe kara tuegele lesson gure ya matera nsema ya kabere na batogo sabanga as our refugee onyara ka bago gotogitera chinga kichiga tuorokereria so our king guide us, lead us and bless us dear Lord, and that's our faithful church and to wera tata yasa and to gitere as chinga kichiga sesenia TV yega sengi jaruri baga sengi jogo sasima tata yasa Pasesenia sichinsa mochos abatuligireti abatuigwete nyara kwa go sesenikero yomo all the staff to have grassroots that sa kera toko genda singi jugo sasi bachisemo au because of ministry and samo au
twasabira ng'ende na keroyo moito nando tutangane pastor kerakwenda guchiase ekruborgoro twamwe grass or that nyasaye station yegera and other programs continue being with them nando tura sevions oikenga kiende na ndagara tukomera naso murobiri buno yoiga kabamo na intwe na kusaba gitu turasirita Yesu Kristo motorito. Amen. Amen. Thank you. Tetogen ramana ngo sotori your request my command kerato ko ya kabna chinga gechiroro na boigo again to gikurkwanga missions reading that is coming immediately after this. Yasai tata gakora korembe the best bread in town Mkate Enock. Elder Joseph Otuori. Pastor Geoffrey Otieno. Murumbwa ndoma diasari. That is the fact. Kwa kwa ndene ya marwa gini ndoma diasari kiri ndembe yari. Network tuwa murigiri. Ono pake betere tinga ngo koliginde. No kuboro. Whichever way. Murumba ngo koliginde I don't care. Koliginde ngenchelions go konyo. Mutome one gali abasigari aye ngo koliginde. Yes. Na abantu bali ba asakuru kwanga kone kuruko akina nebiri. Enkora tu. Abo kwani Madam Zipora Mosongo nara abuli mwa yugobera na Evan Sutulia madem. Madio yibere toyo. Kero yo ma au cream. Nyalo mo gibera. Ali mo ngo ibera na mwenzi na baibi. Na ndi mwenzi na bangai mo ale. Yego kero monto bonzi na bali bali bonzi. Ndio. Baba na basi na bangai. I think ba ngota berani. Bali ko teba ngato ateberani. Ba berani. Mozonga Ara ko ngibera. O ninja iberete. No yo teba ori ninja iberete. Abantu once pi abana bananyo retenchera igoroga bwa sense muyenkora bakante muko tukwani asongo kane nkaroro nkorangiri toto na ukwani abantu once pi batabaka abantu baikoba mwensi pi tune in ngenda tukoba mulaino pakachinga kichi but for now tigango tubugyo watera ekarto kwa missions reading don't move an inch.